niego ważnie. Ja bym cię wiodł na śmierć! Uważaj! Przecież jesteśmy pod samą chałupą. To w łańcuch chałupie nie ma. Ale zawsze się ktoś koło chałupy plącze. Uważaj! Przecież już za samo to, że ze sobą gadamy, mam w domu wieczne piekło. Jakby jeszcze ojciec i matka wiedzieli, że się całujemy, to... No, wielka rzecz! A cóż młodzi mają robić, jak się spotykają? Pacierze odmawiać! Ciekawe! Czy ojciec i matka, jak się za młodu zeszli, to pacierze klepali? Figle ci się głowy trzymają, a mnie się na płacz zbiera. Wszyscy się dokoła kochają, radują, tylko na mnie wolno. To dlatego, że mam tylko dwie ręce i drogę przez wieś. A ojcowie twoi bogacze całą gębą, nie, ale wiedzą, że mam zapał do roboty. No że cię kocham szczerze, jak nikogo na świecie. Nie gadaj, Franuś, nie gadaj, bo się rozwęczę. Jadłeś moja rady? Ktoś nas podgląda. Tak mi się zdaje, że jak się biorę do całowania, to zaraz gwizd. Idź już, Franku, idź do swojej chałupy, bo strasznie się dziś zaczynam bać. Idź, jutro się spotkamy. Może dobrze gadasz. Trzymaj się, Jadwiś. Ty też, Franku. Jadłeś, chciałem ty tylko popatrzeć, czy ojciec nie spał, bo mam do niego sprawę. To drzwi w chałupie nie ma, co? No, są tylko, że już późno. Ale przez okno zaglądać to nie późno. Wybacz, Jadłeś, ja naprawdę tego chciałem. Przywitaj, Grzesie. Jadłeś. Czemu ty mnie tak nie rada widzisz? Czemu? Puszczajcie. Przecież miej to dobre słowo dla mnie. Gadam wam, puszczajcie i nie plucie mi do gęby. Jadłeś, no przecież zagadaj, że do mnie jak do człowieka. Gadam wam po raz ostatni, puszczajcie i przestańcie pluć. Jadłeś, twoje dobre słowo dam ci, co tylko zapragniesz. Mama, przecież kupę moru, grubu, dwie chałupy, konie, krowy, świn i taką furę pieniędzy. Puszczajcie! Jadłeś! Ktoś ty taka honorowa dziewka? Gardzi mną, bo stary, gardzisz! Ja wiem, kogo ty nie odpychasz. Wiem nawet, gdzie się schodzicie. Ja mam o dobre oczy, oj dobre. Jak chcesz być moją po dobroci, będziesz po niewoli. Będziesz! Gadam ci, że będziesz! Puszczajcie, bo mam oczy, nie drapię! Oho, niczym młode źreba! Dajcie, dajcie! W tej chwili paliśmy sobie trochę z Jadwisia. Nigdy bym nie przypuszczała, że z was taki koło. Gdzie tam mojemu staremu pałac? No. Tylko mi tam nie przypijaj. Nie bierzcie się do Jadwisi za ostro, bo to jeszcze głupiutkie, a nie pilne jak leninka. Taka chałupie jeszcze nie przyszła. A Jędrek też nie przyszedł. A ty kiedyś wróciła? A już dawno. Z kimżeś była? No, gadaj. Z Frankiem. Z tyłu
nie spotkał. A, jutro z nim porozmawiamy. Stawcie kubana na chwilę. Przecież to dziś zielone święto. Trzeba je jakoś objąć. Pójdźcie. No ja tu się chynię. Wiesz, kubę pod rękę. Wszyscy ludzie będą ci niedługo zazdrościć. Najbogatszy gazda we wsi. Rusz się żywo. Wybaczcie, bo to jeszcze strasznie młoda i nieśmiała do kawalierów. Tak, mnie się zdaje, strasznie mi nieśmiała. A, chodźcie tym razem ze mną. Ja cię nauczę. Panno Lusiu, pokochałem panią od pierwszego wejrzenia, od pierwszego uśmiechu, od pierwszego pocałunku. Nie gadać, bo mnie dostrzeżą. Przepraszam moją księżniczkę. Tutaj mieszkam, pani Kasiu. Cudownie, doprawdy uroczo. Jak bajce, panno Lusiu. Swe, taka chałupa. Ja całe życie chciałbym w takiej mieszkać. Oczywiście, gdyby szczęśliwy los na zawsze nas połączy. Pan nie szalenie krępuje, panie Kaliu. Uwielbiam góralszczyznę. No i góralki. Góralki. Czyż nie są urocze? Te piękne rasowe, jak w lipowym drzewie wyrzeźbione rysy, a te oczy. Można oszaleć. Pan tak romansowo gada, jak bohater mojej ulubionej powieści. Serce w cierniach. O tak, w cierniach. Moje serce także jest w cierniach, gdy patrzę na twe oczęta. Chciałbym je mieć na własność, a przy tym krówki, świnki, kurki, więzi. A! Buch! Nie rozumiem. Świnie obrządzać, kury macać, krowy doić. Na to mnie pan nie nabierze. Nie myślę harować od rana do wieczora. Być zawsze brudną, śmierdzieć gnojem. Marzę o tym, żeby się stąd jak najprędzej wyrwać. Kobiety o miasto, kawiary, dancy, teatr, piękne stroje, tysiące uwielbicieli. To jest życie, nie to, że tu. Pan Marusiu, czyż nie wystarczyłby jeden wielbiciel? Tak mi się tylko powiedziało. Pan Marusiu, lubi mnie pani choć trochę? Psysi tylko lubi, panie Kaliu. To pan Marusia mnie? Róża, chodź zaraz do chałupy. Dobry wieczór. Bardzo przepraszam, że ośmieliłem się córkę pani odprowadzić. To pan inżynier, złodziej. Jak powiadasz, złodziej? To ty ze złodziejami się zadajesz. Bardzo przepraszam, nie złodziej, tylko z miasta. Z miasta Łodzi, proszę łaskawej pani. Inżynier, co robi maszyny? Kredy, to ty na dworze czymoż takiego pana? Proszę, prędko, Róża, do chałupy i pana inżyniera. Bardzo dziękuję za zaproszenie, ale jest już późno. Innym razem chętnie skorzystam, bo dziś obawiam się, aby nie spóźnić się do autobusu. Szkoda gadki. Mój stary pana inżyniera odwiezie. Krusia, prowadź go szybko do izby. Gadam, Lusia. Proszę prędko, Lusia. Zaraz wam coś przygotuję do jedzenia i do picia. Kochane, mamusia, no i córeczka. No, proszę bardzo, pan Marusiu. Zanim wejdziemy do chałupy, to proszę jeszcze o jeden pożegnanie. Ależ panie Kaziu, pod samą chałupą. To nie chciałam wrócić pod dom. Ale co mnie to obchodzi, kiedy kocham moją góraleczkę do szaleństwa, na życie.
odprzeć się ode mnie. A po drugie, wypraszam sobie raz na zawsze jakiś Ruzia. Ruzia, badam ci szczerze, ja za siebie nie będę. Odmienisz się czy nie? Będziesz mnie straszył? Jakie masz prawo do mnie? Gadam ci, nie rób mi tu teatru i wynoś mi się zaraz o. Ruzia, takiemu więcej wierzyć? Takiemu? Nie wspominaj mi tu głupot. Nie mam czasu. Jestem zajęta. Właśnie widzę. Widziałem dzisiaj dużo więcej. On cię wyszykuje na fest. On cię wyszykuje. To moja rzecz. Bardzo przepraszam za ten incydent. Ruzia, chcę cię na polu nocować. Już, mamo, już idziemy. Właśnie idziemy. A ty? Cóż tak stoisz jak ten kołek w płocie? Tu nic nie wystoisz. Ty marnuj czasu, idź sobie kociebuchom potańczyć. Wam? To się w tych głowach powywracało. Na panu polujecie? Na panu! A cóż cię to świku jeden obchodzi? Lepszy jeden pan z głową jak 15 takich popsinogów jak ty. Będziecie wy gorzko żałować, będziecie. To chyba ty, świku jeden. Aha, Ruzia ma pana miśniera, złodziej. To zaraz widać, że złodziej. A zabój sam nos. Nie boisz się przychodzić ze mną pod samą chałupę? A czemu? No przecież wiesz dobrze. O moich ojcach myślisz? O twoich, jakby nas tak teraz złapali? No to co? Miałbyś chałupę piekła, aż spraw pomyśleć. Ja się tam ani piekła, ani nieba nie boję. No to czegoż ty się boisz? Ciebie, Maryś. Nie? Ciebie, za twoje dobre serduszko. Cóż? Kiedy ono dla twoich ojców nic nie znaczy. Ale dla mnie znaczy, żebym się miał z całym światem powadzić i pobić, to na swoim postawie. Jezus, jakiś ty uczciwy chłopak. Czemuż ty się urodził synem bogacza? Gdyby nie to, słońce by nam jaśnie świeciło, ptaszki by nam radośnie śpiewały. Nie bój się, Maryś. Będą się jeszcze darły w niebogłosy ptaszki i nasze dzieci. Jędruś, wszystko będzie dobrze. Tylko żebyś mnie, Maryś, zawsze lubiła. Dość już tego zalecania. Do chałupy. A cóż tak? Bo ja ci rozkazuję. Ja sobie nie życzę, żebyś byle dziewką. O nocach się buczył. Ojciec, ja was pięknie proszę, byście więcej nie mówili z byle dziewką. Grozisz? Nie. Ja was tylko proszę, żebyście o mojej Marysi mówili jako człowieku. To się musi już raz skończyć. To ty na ojca będziesz gębę otwierał? Nie otwieram. Ja was tylko proszę. Wszyscy jesteśmy ludźmi. Ty mnie, szpiku, nie będziesz uczył rozumu. Czasem i starszy trzeba nauczyć, jak źle robią. Mówię ci po raz ostatni. Ty ojca nie będziesz uczył rozumu. Tak masz robić, jak ci każę. Bo jak nie, to... No co? Droga przez wieś jest! Możesz iść na zbity pysk! Jak ci w chałupie krzywdą! A pójdę se! Maryś! Maryś! Słyszałaś, co ojciec powiedział? Nie, nie słyszałam. Całe szczęście. Bądź drugi, Andruś, muszę już iść. Chałupie to i owo przygotować, bo ojcowie na ta chwila wrócą. Andruś, mam ci coś ważnego do powiedzenia. Przygnij się, bądź duży. Gadajże, Maryś. Ale co dobrego, niech ci zapłać. Jędrek! Jędrek! Co? Chodźcie już do chałupy, goście czekają. Jacy znów goście? No, jest Kuba, przyszedł. A, ta Ruzia! Nie mam ochoty co chwila gęby przy nim wycierać. Niech pan sobie z innymi nam obrogana. No i pani zimie, złodziej, odmarzy. Chce się z Ruzią żenić, bo już mi od godziny gada, mam gość. Zawsze się jakaś łachudra przyplącze. Ja wam mówię, mamo,
że wy sobie razem z całą tą Lusią takiego naważycie piwa, że go nie dacie rady wypić. Ty zawsze swoje. Powiem Adamci, że się będzie żenił, bo już sobie wypili na ty, a mnie zaś bez przepicia słodziutko gada. Mamusi. Żeby tylko Lusi tego samego w tobie długim czasie nie powiedział. Jędrek, ja już niżę. My śpiewamy, hej, by nam wszystko działo, hej, żeby nam nowego. Gardło za cztery dziewki. Słabszy to by się od waszego tchu przewrócił. Kiedy? Tylko mnie nie ruszajcie, bo się wam zarządzę. Tylko wam ząbeczko mocno. Przestańcie już bez pozorami po biednej babcie. My odpłacamy się za to, że całe życie ponad łozorem jest. Dalibyście spokój z tymi przygadywaniami przy zielonych świątach. Przecież was nie po to zaprosiła, abyście jej dopuszczali. Właśnie, słusznie, nie lepiej pośpiewać. Cztery mile lasu. No Kuba, zgadł
Teraz możecie całować jak będę. Rebry! Magda! Trzeba go było dłużej całować. No może by nie ludzie. A obetrzyjcie się, bo wam całą gębę obślimaczy. Ubody się wam trzymają. Do chałupy, dziewko! Do chałupy! A ty, powsinogo, miarkuj się, póki za siebie odpowiadam. Szukaj sobie takich dziewów, jak się sam. Żebym cię więcej u ciebie już moją córką nie spotkał, bo... Wam się wydaje, że jak jesteś zimny od pieniędzy, to wolno wszystkimi poniewierać. Ja mam swoje prawa tu, a wy swoje tam. Do chałupy traficie. Prawie, prawie, ale ty nie poprawiłeś. Czekaj, ty stary obwiesiu. My cię już wyszykujemy na cacy. Ty nas popamiętasz. Oj, popamiętasz.